Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamapu taramna okjari. Ngasisu mahawsagumna poduna lagjari. Langla Langjin ani suba tangkak. Mayam punna taminarasi. Namang sulang natung suten. Kijay tasingna kijay. Kaina bagi may jakso. Hundok piramgadra pakajay lamhelaba thamoy sina. Waraw da bangamloy sing laba thamoy sina. Waraw gani nang budi mapok sigi waraw gani. Lod ki gani aiso uhalloy udana balod gani. Lirak kanu khongol so kana balay raroy. Loy rabani handak mapok si magidi nang aigi wariso. Yamungjo, madi kanano? Lay magipaw kumpi de nando. Thongdo setlon silamlaga lay magi khudangdo ta pairaga moigi kada poduna lai. Aduga lay mabu phamungdo da phamhalli. Tauriba maongdo lay made manga chap manare. Nando so lay magi mamang da phamlaga lay magi khud ani dubu pairaga. Layma, nangaybo lana lawanu ko. Aduga mana aina haigadawriba wasina maram oiraga ichaga nangai famdagi lapkidra haina su pakhale. Mi bai basu poi. Lay maso karino amadi layri khangi. Adubu nando na wa makha tarak pangai duna lay. Nando so makha taraki. Layma, ay nangi na famda yam lale. Matang na danjana ay bulan basu tahal. Nando thoki ba thawdok pom namag layma da lirami. Layma wari du taraga mapi jadum taduna kapai. Kanagi karamba thamoy na supin gani, haraw gani. Mapuroy ba na atopa nupi ama pudo na laklabada, haraw nupi dubo lawshin biba, karamba nupi na ngam gani. Ngamloy, kanamta na ngamloy. Layma, tap na hayri. Ado di yambong chow, nupi say, yambong chow ki nupi atombi oy ba, yung sida lakliba na tro. Nando kari kumgadaba no kangdri, Layma bu himjin birai. Layma, pumnamag ay nalan ki bangagtane. Ay na maram oiraga mi amagi punsibo manghanbadi ay tawningdi. Aduna Layma, ay so kanba yaba khallaba tungda thokliba thawdoksida Ningthoi kiso mara leitabanina Ningthoi yumsida purakpani. Layma de matwai chak na kappi. Nandoso adumak makha tarai. Layma, nang na pumnamag nagpiduna mara leitraba mabuso pukminaba na naupi magni na kanduna nung si Jana na yumsida na kuya nila minabataba. Ay adu ngamloy! Nando na wahay baloy dringay Layma na nando da pairiba kuto pat kantok laga hayrakpani. Nando so Layma da nungay ta na yinglai. Layma so yam sauna amok magkatarai. Ngamloy, yambong jaw ay adu sa ngamloy ye. Pot ama chabada yenaraga chaminaw haibati ay ngamgani. Adubo aigi yambung chawbo nupi sigaiga tangkhai yenaraga punsi chupa layminabadi. Ay ngamloye yambung chaw ay ngamloye. Yenaroye Layma ay di nahaktagi oiganiye. Ichasana kaktagi pabung oiganiye. Adu kay dongdong oy thokloye. Asing manungsibadi kathokpani na haine. Adubo yambung chaw. Nang bunong sa haydo na yambong chong nupi sida kathok pagi thongna de ay ngonda layti yambong chong. Layma, nang adumay na haygano ay tabang amdi. Ay gicha sana de lona bagi machaw ay bayari yambong chong. Nando Layma gipaw kumpi bangamde tumin na laykre mapuroy ba na paw kumpirak trabada Layma mapido pat-pat tay tu'i. Aduga nando da yamun na yenglaga. Ado da yambong chong. Nang ichasana bodi nungsibra. Layma, kaino nang naharidubo? Ichasana bo karigi nungsiroiduno. Nungsi ichapakasana bo asukki matik nungsi. Layma phok haugatli. Aduga Godres upudo hangdokaga nandogi property ki chi chang yawba file do puraga lai. Aduga chi chang pumnama puthoaga nandogi mamangda thamlaga. Ichasana bo so nungsire na haibire. Nupi siso tanthokpa ngamdrabanina khodak sida yambung chaw ki layriba property se ichasana ge bingda tangkhai ma panbiyu yambung chaw. Aigi ichadagi atombigi machana henbade laymai na yaroy.
Nando amukta ukidriba leimagi sakphamdo uraga hena thamoi kairi. Pangani icha sanagi mingda kudak sida pangani tangkhaida nate aigi leiriba property pomnamag icha sanagi mingda palo hairbasu pange adubu leima nanga icha sanaga ifamdagi lapna chatkinu ko ai no yaudana hingba ngamloi. Leima makutu thangatlaga yare makha dabiranu sign tawbiro yambungjo aduga pulap panbaso yaroi dharma nataba minungsi khangdabi nupido aidi nate aigi icha sanagidi mama aiga tungsin minakiba sarukakto adudang pibiyo panbiyo yambungjo aduna yazarani. Leimana haibagi matung inna Nandoso khudakta magi property tangkhai ama machagi mingda panbiri. Sign tawba hek loibaga leimana Nandogi khudangdo tap pairaga Nandobu chingduna puthori. Kadogi thongjindu yobaga Nandogi khudangdo thadoi. Leimagi mataudo Nandodi ngakna yingduna lei. Memthoisu sofaduda phamduna kaptuna leirami. Leima Memthoida haifet yenglaga Nandodo onsinduna Yambungjo ngasidagi Yambungjo ga aigagi wari loirabani. Yambungjo gi anauba punsigi khongthangdo mapung phaba oibiyo. Lagliba nupisiga nungai yaifana panbaso oibiyo. Asi hairamlaga leima kaagi thongdo thingjinki. Nando thongdo nami adubu leimana manungda lok tawkhre. Nandoso leimabu themjinbiri. Leima nangna hairidubu karino nang aigi wari loiba yakhiroye aisu tawge yaungna tawba nati nang khangliba natro nangi yambung sokse landi landabane leima se thongse umta hango yambung chau nangi nafamda yam lale se thongse umta hangu ba. Asomdaso leima Nandona haibadu taraga thongduda nga tharaga kapchari Nandoso adumak makha tasilai. Leima se ai icha sanaga tumgadabane se nang adumaina tawganuwo leima ipa ichabo sena khaina hanbigano se leima thongse amta hango leima se amta hango. Nupi khodingmak akhang kanbi oigadabani haini adubu matangna matamna tanjana yaraktraba matamda khangbagi pangal leite. Leima thongduda nga tharaga hik hik kapchari. Nandona nganglibadu tara taraga thamoido themjinba ngamjadre henadum machet tana kaiba haibado oirare. Sum kaplambadagi phuk amu haugallaklaga phamung thariba adomda prap prap lai. Phamungduda chap lepi aduga ningaidana tumliba machabu yengduna mitludagi pirangso lepa leitana sintharai. Ngaihak leiraba matung leima phamungduda tapna phamtharaktuna Iyambungcho karamba makhalgi maichakno pibiriba ifamda aigini haibada kana amta leitre haiba Iyambungcho su khangliba natro. Iyambungcho soklaba thamoi sidagi sintharakliba pirangsisu mapu leihanbidre khambinaba leitre ngasidi. Asa kayaga loidana lakiba nangaigi punsi lambini adubu ngasidi pumnamak aremba tare. Iyambungcho karamba changyengno ngasi lanjadabi aigi thamoibo machet tana thugaibiriba naitom tahanbiriba karigino kari pendaba leibagino asukan mamaichakse ngona pibirisibo aibo kari yotpirino karigi aibo thamoida mairi chubirino. Leima Nandoda wa oinadi phongdokjaba ngamjade adubu wakhal magi lichingna pena kapjari. Mapandasu Nando thongdu thilli adubu leimadi angaubigum kapjari. Ngaihak kaplaba matung pendaba sauningba amaga loinana amuk phuk haugatli. Upu leiriba adomda prap prap lai aduga upudo safu kanna hangdoklaga upududa yauriba firoldo loina langthorai. Kadaso firoldo na pumchai chairi. Nandodi upu hangdokpagi makholdu tabada yam pakhatna hairi. Leima kaino nangna tawridubo thongse umtadi hanguba leima. Leimaso amuk chap lepi nakanda leiriba tabledugi mathakta thamliba luhongbagi photodo tapna laukhatli aduga photodugi mamaiduda makhotuna tapna nalaga safu kanna leibakta langthoi machindaso pindabaso phongdokjerei.
Asigi kanaba karino, kanaba leite, pumnamak arimba oiring asidi, pumnamak oidabane, namthakne. Yambung Chow ge machu senglaba thamoidu khakne, aina pamjabade. Adubu ngasidi Yambung Chow ge thamoidu machu sangduna thamoiramne. Mapu panbijaba, yengsinbidrabaga pangkhak oiriba leikoldugi leirang oina satpade ai pamjadi Yambung Chow. Thajabasu mangkhre, mikupsida mapoksibagi oina. Yambung Chow, nangbode ngakpiba ngamloiko. Yambung Chow, nang yaudraba punsise karamna hingade ai. Khanpham khangde Yambung Chow. Adubu Yambung Chow, nangbode punsisigi oina waraubi kobi mahaktuga loinaraga punsigi pandam amagidama idom chatkrage lotkrage ko mapok simagidi nangi namangda amuk hana lepa ngamdaba oijage ko. Asi hairaga leima tumliba machagi managda amuk jangsinduna machada munna yengduna mitludagi pirangso sintharaduna thamoi pena tingtharai. Yambung Chow, aduk yam pukchel pikpa aigi khandrabaso pikliba nachasigidi khanbiba yadabro. Nang aibo nungsidrabo Yambung Chow, nang aibo nungsidrabo. Nang aigi tangna phangjagiba phizigi bani se icha sana se si nungsidrabo Yambung Chow. Nandosu mapandagi Leima, nang amda dap those, thongse amuk tahang dose. Nangi Yambung Chow se landaba asengmane. Ai icha sanabu yamna nungsiye, ai icha bu yaudana leiba ngamloye. Se thongse amta hangdo leima. Leima do saunginglura mali, handakti khonjel hauna kumlai. Taningda Yambung Chow, nungsibagira nangi nachagi maida amuba kalina taisiliba. Ai leidingaida ichagi maida amakpa machu amatana sangba yaro Yambung Chow. Leima, ai lalese, thongse amta hangdo leima. Handakti leimasu khumlakidre. Nandosu waraktuna thongjin mayaduda ngaraga phamduna leikre. Memthoisu yamna kapjai. Ngasainagi taunariba lando loina taribani. Memthoi wakhalduda sakhalli. Aina maram oiraga asok nungsinana leiramba imungsiso kangkhong chainaba lakpa tarabra. Aibu yumse thadoktuna jatkrasirane. Yumse thadoktuna jatlagana aina leigadoriba changlagodoriba mapamsina kadaidano. Memthoi ngaihak khallaba matung. Fare, ai jatlage. Siba changba aiga laibakne. Adubu thamoi kaina tingthariba aibu lana lobiriba ichesina thong hangdoklaklaga mafamda lale haijaraga yumse thadoktuna jatkrage. Memthoisu leimana thong hangdorakpa ngaiduna leikre. Asumna tumina ngaihak leikraba matung leima tumliba macha sanabo tapna pamkhatli angangduda munne yengli mapisu tap tari machinduda su sonjari. Icha sanagidi kari sawadi ichangidi mama ai leiri ai leina ichagi punsida amuba kali daisinbadi kaidongnungda yaroi. Ichadi Ningthouja ichadi arki sagai sigi asingba ini. Karigi mapamsida ichabu thamgane, pugane, chatkane. Imana mapamsida mikup amata ichabu thamloi. Asita thoknaba Yambung Chow, nang nasinma natra. Nang lande khanglaso ai Yambung Chow, nang bodi ngakpiba ngamloi. Aigi ichadi lonabigi macha haiba mingtholdo adu phangbaso khakyaroi. Leima kappa yaba kappi machabu yengzaduna pikliba machada paudamjari. Icha sanagi mapade ngasidagi sikre haina khankrabane. Yambung Chow, aigi ichagi mapa leitre. Karigumba Yambung Chowna ichagi khongol liraklabaso mamaine ichabo kananasu khangma ngamloidaba maongda lottuna thamganiye. Phangloye, phangdanaba maongda lotkhiganiye. Yambung Chow, ngasi hairiba numitsidage Yambung Chow so ai leiri haiba kaukthokro. Ai so Yambung Chow bu kaukhrage. Ngasidagi haujiktagi pungjasidagi mikupsidagi Yambung Chowgi mami amatta tadanaba ngamnaba hotnaganiye ngamsu ngamgane. Aduga mana Yambung Chow nang nungai yaifana pahanboyuko
Ima ichagidi kaisu wabirugano. Aini ichagi property lawi haiduna aibu warobigano ko. Itantana hotnabada icha sanasai maning thungba ngamloi. Aigi ichabu chang tana thambusu pamde. Pumnamaktage ichana hengadabane. Aigi ichadi Ningthouja Ningthou. Aigi ichadi Ningthouja. Leima pikliba machabu pokatli aduga nandona sign tawramlaba chi changdo file du da hapchilaga makotuna chi na pai aduga thongdu tapna hangdokpani adubu nandona thongjin mapandu da leiba du da thokpa yararoi khanduna thongdo amuk thingjilli aduga kangi maningda phatliba thongdu hangdoklaga yum thadoklaga chatkhre Nandoso khangnam namthakiba matang oibana leimana thong hangdokpa leimana chatkiba amata khanghaudre leima yam thuna chatli kappasu lepte tanzaduda nungzu thaga oibana nunglei nungsetso kanna tawrai nungsu kanna churai poriba angangduso kanna kapkhalai leima ukhong amagi makhongda chengsenduna nung tangjari pikliba machaboso themli nung khitang hanglakpaga amuk chatpa hawi Suklaba mamlaba ahingduda kadaida karamna kanagida thunglugani palifam khangdana chatli karomdabu panthung oigani chatliba khongthangdumadi lepte khongthangduna puba maikaidu oiramale panthung kaubi mahakdu tanjaduda taxi ama lai leima taxi dubu khamduna taxi duda tonglaga chatkre asumna ahingdu sahawkre nongale nandoso mikap thoraklami Mafam lengde leimana thong hangdoklakpa ngaijari ayukki pung 8 taba adwai fawba thongdu hangdoklakmannabaduda nando pakhatpa henjilai thongdu namkhairai upuda yangba phirol loina makhana pungchai chairi chi chang kharasu chairi kadugi maning oirapna leiriba thongduso hanglaga leirami aduga leimaga pakasanaga so kaduda leiramtri nando Kadugi oiramliba saktamdu ubada leima chatkre khangbana nandode makokta makuttu haplaga phamthakre ngaihak leiraba matung nando machinda angawbugum sonjarai nate ai icha sanabu nungsi ai gi leimabu kaina basu ngamloi nate asi hairaga nando phuk haugatlaga imungdagi thoraga garidu thauraga chatkiba mama machabu thiba lai adubu thifam khangkhidre atenba matamsida kadaida mangkhrabano khangkhidre upai leite machabu sonjaba natana ichasana pabungi sana pakasana namana jagi mafamda pabung yam lankre ichabu udana leiba ngamloye athengba ahingduda namana chana chalidubu kadaidano se pabungi sana kadaidano namana chana chalidubu Nando mayumda upai leitraba amagum halai matha sana sofaduda phamduna leiri memthoiso changsilaktuna leimagi wa hanglai tamo ichi hoi thifam khangdraba Nando yam nungai tana khumlai phangdre kadaida kanagida leirongani ei khangdre Manipurda thoklamgadaba sumande leimagini haibada kanasu leitrabane leimade mamanga leijarakbane adubu mamadu lekhidabadagi yum inkhoso yonthokhrabane aiso Delhi gi mafam ayamba chattuna thirurabane phangba kauba leite memthoi ai kei tawdabano khangdre Nando kapai leima bu kauduna tingtharai leima namana chabu kadaida leibano yambung chau yam lankre aibo tangakbiyo yambung chau yam ware namana cha yaudana ai leiba ngamloye ai hingba ngamloye leima memthoisu yam nungaitre aduna mase kapai tamo aina maram oiraga tamogi nungsinana leijaramba imungsibuso ngasidi kangkhong chai bhaibado oihaleko tamogi nungsiraba nupi tamogi icha aina maram oiraga loina matat samjinaba yadabagi maongda langla sibu thadatleko tamo Nando tuminna lei wa amata nganglakti memthoisu tawriba maongsida Nando bu thadokduna chatpa ngamdre asomdana leima nongnini di mirot oina Delhi da leiduna mapuroibadagi laurakba property khudingma yonthokaga Manipurda thoraki
Manipuri ingkol ama leiduna yum macha amasu saduna leiki. Aduga arimba paisaduna ingkoldagi matonda dukan macha ama phamjaduna tapna macha musimba haurai. Leima angang apikpaduga dukan phamnaba bu hotnabane awaba among oiki. Asomdana Nandoso leima bu thiri adubu leimana chiksinna lotkibana Nandona thiba phangkidre upai leiti Nando Memthoi bu inthoklubasu yadabanina Memthoi ga leiminabada taki. Matamna asum haukibana Memthoi so angang ama phangjaki. Angang dubu uraga Nandogi wakhalso tapna leima amadi Pakasanagi wakhalbu mami samba hauraki. Asomdaso leima machabu asukki matik chiksinna yopjai. Machagi ni haibada awatpa amata leihande. Angangduna mapagi wa hanglaklabaso leimana sikre haiduna khumkre. Mapagi mami amata machaduda tahankidre. Adubu karigumba waraklaba matamda ningsingdaba natte mabudi. Ningsingluba khuding machin tumlaba tingkhangna soklaba thamoisida masing khangdana yurakkiba numitusu yaungtaba natte. Awaba kaubi mahakbu kayarak lotuna kairaba thamoisida thamkinaba hotnajaki. Adubu phajinba ngamdana mapan thoklakkiba tengthakiba numitso yaukidaba natte. Asumna leima awa nungai kaya thingnaduna machagidamak thauna leina punsibu lanthingnari. Leima nongma dukangi potchai leiba bazarda lakpada thaina college life ta thingnakiba tinakiba mamanabi Rituga thingnaki. Rituna setchariba magi nupadaga yam nungsinana laibado ubada leimagi thamoidi asukki matik kairi ikaibaso poi. Ritudi paisa yamna paiba thikadar amagi nupini. Leimagi awabado Rituna khangbiduna leimada thika macha pitharakduna thika tawba haurakki. Daw yaba haigadra leimagi hotna jamani haigadra tawruba khudingmakta daw yaduna ngasidi leima nupa yaudana panba yumban oijarabaso paisa nungsa yam paiba miyamna bebar tongnaba mi ama oirakki. Pakasanaso sum chawkhalakbana 10 hek loibaga makha tabadi mapalda lairik tamba thaki. Leimaso machawa thiba phangdanabagi maongda yam chiksina lotkre. Pumnamag karigi leimana lotlibano. Punsigi oina thingnadanaba thirak aso phangdanaba lotke yauna lotlibani. Kayamok waraukrabano kayamok thamoi kaikhrabano aduk thamoi kanbadi. Kanbanaso kanmali leimagi thamoise kanpham thokna kankhiba thamoini waraufam thokte. Pakasanaso chahi 18 surakle. Mamagi lingjel laubanara lairik laisuda yamna haiba thabak ama tawbada yamna haisingba misak ama oiraki. Pumnamag mayoknaba ngamba misak ama oinaba leimana machabu semkibani. Haujikti Pakasanaso lairik tamba loisilaklaga mamana tawramba thikado mana mahut sinduna mamana atai thabak atopa macha masu singdo panaduna mama macha yam nungaina leirammi. Anganba ayukni lembi ayuki surjadeba khuramjaba loiraba matung imungda changlai. Lembi phirol asengbodu hongdoklaga chakhumda changlaga machagi sangom lonbiri. Sangomdo lonba loiraduna glass amada hairaga sangom glass tu pairaga machagi ka tamna lai. Punsibaso jogging halaklaga bathroom da changluraga thorai. Lembi punsibada onsilaga sana sangom sei amta thakdose inkrani sese. Asi hairaga lembi sangom glass to table du da thami. Punsibaso changsilaktuna table da lairiba sangom glass to lauraga amuktada gara thakjili. Lembi di machagi mataududa mamitu lauthokpa makhai yengjari. Aima sana kari kuthaknoni adode yengba ai phawba sor phungi tawine thakliba nangdi kari oirangani. Punsiba mamada yenglaga nokfet tawraga Ima asmain thakpasina hele nungaiba. Khangja laksadeda ado sana nangbu ngasi thabakka chatkadawga leibro. As thabakki thabak nghaktani kaino ima chak thongro chalo chak charaga chatlagiba. Hoi ado nangbu kadai mafamda chatoino nambolgi thong sabadu loikrabo nangbo.
Loidri ma, loidi loidorobane. Handak nauna project amaso paikhalaki. Adu haifet yengluki ge tawbane. Lamde yam lape hai. Aduda hana chatlurage. Aduga halakpaduda nambol amuk changlaklage na khali. Hoi hoi, yengoro. Adugu imagi sana, imana haigadabadine. Thabak ama tawba matamdane chiksinna tawgadabani ko. Mina tungda wa haigadaba maongda thabak tawbade imadi pamde ko. Oi ima. Andudi ima chak thongu kike ko. Hen bado phone taw ko. Haugalam kire du ngangdo. Asi hairam laga lembi su thokri. Punsi baso thokri ba mama bo yengjaduna tapna hairi. Ima, nangi na tawsibu karino. Nongmata babagi maram hangbada kaptaba numitsu yaude. Sikreta hai. Kamdawna sikibano hangduraso tuminna mare. Ima, nangi karamba paukhongno nachada chaliba. Thigane. Ipaduna sikraba oirabaso ai tuminna leithokloi. Ipagi mari makhong khanglaba matamduda aina kana khangdana ithantana chakliba thamoigi mai chakse. Ithanta phathaba ngamjagani, ingthaba ngamgani. Punsiba mitludagi pirangso sinthara'i. Ima, nangi nafamda aino thoktabaniko. Aiso ipa masak uningi. Karigino ipadugi photo ama fawba nacha aingonda yenghandriba. Karamba makalgi kumhaino aingonda sanabiriba. Aiso yam waye. Ahing kayane tumdana awaba khangliba. Ahing kayane kairaba thamoisibo isa ithanta themjinjaba. Aina wafamse hangluraga machaibo chaunaba yokpirakba awabadana saruk oirabe imanangi momon nokna leiramba maithongdo nungaitana leibado ugadabagi saruk wafamse aina losinduna tumina leithopani ko imagi minopu manghaningtabagani ko ima. Punsiba mapido phat teithoi aduga ahenbada call dawi. Hello, ahenba. Ahenba makhonu sidi yam tanna taiyada chowa awadriba hojik fawba fan kana ko mi famungda yam disturb tawko ko mi balaga mi chi khatnari kansida nang sini ko ngase yam thuna la ai loishilabane asukna kadai da chatoino lamyam lape thobalom dane awaloko aina laga ising haijin tringai yam thuna hoga chaw. Punsiba phone thami aduga phirol setin bahawi ahenba punsiba hoigi lekai amatane yum ani muglo naraga leibane ahenbagi mapa leikidre mama lukhrabina wana yokchaba uraga punsibana ahenba bu yamna nungsiki punsibana ahenbagi mama da haijeraga ahenba bu driver ohenki karigi ahenba bu driver ohenliba punsiba gari thoba heitabagi nate maga mikup khoding ahenbaga loinaba yanaba ohenkibani punsibana yengsinduna ahenbagi mama machaso awaba kharadi phare punsiba amadi ahenba machin manawgom luna chana loine ahenbana so punsiba bo mayamba makni khanjai aduga punsibana so ahenba bo pokminaba manaw nupa ama phangjare khanjai asumna anido mikup amata thadokna de punsibana chatpa khoding ahenbana loinaraga dum chatli ngak leibaga ahenbado law raga changlai ho yumsebo mi ganam lai tabro ada mara oigadaba punsibagi yum natro